Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum. Zimai, Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ze lungbe tingnai mikpui ge Chalo Jeete Hain gu film ze re-release tewchu kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe film ze tettibe tingkum kum 2018 kum ge release tew gai ndibe filmbe kau lei ze cheu kane leuse du film ze i kakesangbe ziegene aize film ze re-release tewchu kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe film ze National Award film lei ze kacheu de lei. America kedeime nai a Indiaram kedeime kakge ze Free Trade Agreement, FTA lam ge ze lo mengeube keke ze nguampau gai lu pechâng tariff lam gene keleu ze kebuak di ze nguampau ta di ze bam de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chunage America kedei gene Indiaram kedeime aibe FTA lam ge ze nguampau ra hangge wang kakadai de lei ze cheu ze aibe Indiaram kedeime nai a America kedeime lam ge FTA lam ge ze lo paserukbe ze du mpau luai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedeime nai a America kedeime kakge kaklobe lungki ge aibe FTA lam ge ze nguampau luai ra hangge nnum gai lei ze cheu zai chirumak ze America kedei gu Boeing company gu officerme ramme ze du Indiaram kedeime chunage wang gai lu ze aibe FTA lam ge ze nguampau tat che lamui lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chunage Indiaram kedeime nai a America kedeime gu relation ze kuai kuaine zai mitmi te tew ze ibi ibi ze lamui lei ze sa lei. Pelam zane chunage 50% tariff kai gaibe du ze du control tew ze zai pe gu balance gene tew rabe hangge ze nguampau tat che lamui lei ze cheu ze aibe lam ge ze ngkau tâtewbi ne lau dadege mau mak ge tew ze chunage America kedeime ne Indiaram kedeime peireige 50% tariff kai gaibe lui ne tingkum kum na kum chum hang di zai nane misongga ze pezat kecham kechambe business ge ze pe gu effect ze pi ra ngaudau dui kau lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu sipaime menai a America kedei gu sipaime Alaska gene hereitew kahelibe zane tew luai gai lu de lei ze kacheu de lei. Zai aibe mission ze success tew gai lube chângge chunage Indiaram kedeime gu sipaime du du ze America kedeime gu sipai du du pelap pe ge ze misongga ze ngaudau dui lei ze sa lei. Zai aize hereitew kahelibe ze Alaska gene tew de lei ze sa lei. Indiaram kedeime nai a UE, European Union me ketai ge du aibe Free Trade Agreement lam ge nguampau tat che bamme ze chunage lo pa kereu medaibe keke ze nguampau luai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge du Indiaram kedeime nai a European Union me kakge kaklobe lungki ge zai chirumak ze mâtie mak ze Free Trade Agreement lam ge ze sign ze du tewdau dui de lei ze cheu ze chunage lo pa kereu ze medaibe aibe Free Trade Agreement lam ge nguakampaube luai gai lube chângge Indiaram kedeime nai a UE me gu kedeime kakge ze aibe lam ge balance ze du idau dui de lei ze sa lei. North East Assam State ge officer mina hangkat taige crore kena mi gu zoyar zai chirumak ze kechak rangkâng ze du lakh 92 case petai gene nimpat de lei ze kacheu de lei. Zai pa ze Hindume ramme gu kedei ze suspicionme ziegene tew gai lu ze ziemmename je chu duai ze bam bambe kau lei ze cheu ze chirumak ze chunage chibe pui du ze Assam Policeme ne nim de lei ze kacheu de lei. Zai pe zi zene Nupur Bora lei ze kacheu de lei. Zai pa ze officer kau lei ze sa lei. Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Courtme ne sa ze mandir gu zai chirumak ze heraki gu rangkâng du ze marriage hall teleu ra hangge teitatew dau lak lei ze Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe Supreme Courtme ne hesamram gai de lei ze kacheu de lei. Supreme Courtme ne sa ze aize hera ze kanlumme ne peiwangbe kechak rangkâng ze kahegiabe ki zai kahegiabe gu hall teleu ra hangge mâ du pa ndeu du ga lei ze cheu ze aize Madras High Courtme ne hesamram gaibe du ze Supreme Courtme ne tew nsau to dai ndi de lei ze sa lei. Supreme Courtme ne Maharashtra State ge tettibe tingkum kum 2022 kum ge local body election ze tew rabe kau lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chuna re kechangbe aize local body election ze Maharashtra State ge kum chum chang di ze tew mak ze bambe pe ziegene Supreme Courtme ne du Maharashtra State gu governmentme du ze zai chirumak ze chunage tingkum kum chum chang di ze tew makbe pe ziegene state governmentme du du kangiam de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2025 kum nalangbe keu ge ndaigum mi tewse du tingkum kum 2026 ge aibe local body election ze tewsing ra hangge Supreme Courtme ne Maharashtra Stateme du ze rang gai de lei ze sa lei. Digital payment, anui online gene zai UPI gene kechak rangkâng teitatewbe lam ge ze chunage RBIme hingde peranchibe teiwang te ra hangge tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize hingde kahechibe teiwangbe du ze PhonePe du, Paytm du, zai chirumak ze GPay ngkau kumi pezat kecham kechambe anui teitatewbe ramme ze aibe RBIme gu hingde du ze peu ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai aize RBIme ne hingde teiwang gaibe ze anui gume customerme du ze aisone du ibe facility pei ra zai chirumak ze anui rangkâng langtat langwangbe ge aisone du penui du ze keseube pei rabe hanggene lei ze sa lei. Chunage GST 2.0 teiwang gai ndibe chângge mâ te ta de lei. naikum tingkum kum 2025, namai keu chit keu tarik 22 gene, aibe GST 2.0 hingde teiwang gaibe leine ze, pe gu price ze hung rabe hung di zai seu rabe seu di gu de lei. Kane leuse du chunage centre governmentme ne Indiaram kedei ge product kateleube companyme leine du ze penui gu showroom, zai penui gu dukan dei suage, zai penui gu kateleube bam dei suage ze, nda gu price benai a, chuna ting ge price GST 2.0 teiwang gaibe changge helei gai dibe ramme ze raukam ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe GST 2.0 teiwang gaibe ziegene Indiaram kedei gu Finance Minister Nirmala Sitharaman ne sa ze 2 lakhs crore sone du kie ze Indiaram kedei ge kecharangkang ze aisone du collection ze tewngkie ra hangge nnum gai lei ze cheu zai chirumak ze anui gume publicme tai ge du kecharangkang ze tingtie ta gene case ze bam kie gu de lei ze sa lei. Pelam zane anui tingnaimikpui nsangne ge teitatew rabe ramme GST 2.0 ge pe gu GST ze tew'ncham keu ndibe ziegene kecharangkang ze du misongga ze mikeu ze pat ku lei ze Indiaram kedei gu Finance Minister Nirmala Sitharaman ne du sa de lei ze kacheu de lei. North East Assam State Guwahati ge Tripura kau heleu'mpoine mina hangkat ze petingkum kum 18 chang mak kau minor kau du ze Manipur State gu studentme kau ze Meitei hingkime studentme mina hangmengeume ne pechu ze rape tew ze keduibe pelam ge ze Assam Policeme ne Meitei studentme mina hangmengeume du ze nîm di de lei ze kacheu de lei. Chibe heleu'mnapoine minor kau heleume ne complaint tew gaibe chang dezaine nîm kau lei ze kacheu de lei. Zai aize namai keu chit keu railangbe chai kakning ge ze aipau gu case sane tat tibe kau de lei ze cheu kane leuse du chibe heleu'mpoine ne complaint tew gaibe changge Assam Policeme ne kemat wangbe luage Meiteime mina hangmengeume gu studentme du ze nîm de lei ze sa lei. Zai penui tai gene video kesiabe ramme ze du ngaupat de lei ze cheu ze chibe heleu'mnapoine du ze beu ze lak de lei ze kacheu de lei. Pa ne peu mak pe ziegene zai chunage Meitei studentme mina hangmengeume du ze Assam Policeme ne aibe heleu'mnapoine minor kau du rape tewbe lam ge ze nîm de lei ze sa lei. Namai tingchu gu Marasam News kane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne nai'nsangne pi gai ze ngking gai bambe pe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.